Bap-bei lok, ma-bon lok, ju ju bekkunore namaskar. Te aja gorong bekkun, hi hoi, gom ago, suge ago. Te mui je tomare hoyong hille Facebook-ot, WhatsApp-ot janei dong je mui ecche live em, Panchayati Raj case-anor hi nang hoide update dim. Te as hi hoi assured, mui hi nang hoide tomaidu live elung. Te jai hok, Panchayati Raj case-an briefing dibar alottedi proceeding ani ecche hi oye, hi noi, siyeni hoi dibar alottedi tomaidu hi hoi ekkena ei je seran pending case age, siyeni bepar nini hoi denan dol obo, jahate onek manuj nuo nuo join goron, te tara hobor no pan, te bekkunor information-otte iyen dorkar je tarayo siyeni jani paron para. Te diyen case agede amar Supreme Court-ot, diyen case agede High Court-ot. Supreme Court-ot diyen case-ottun ekkan olode je AAPSU aro state government-e SLP file gocchonde, special leave petition, siyen hitte tara Guwahati High Court-ot je AAPSU-ye 2010-ot ekkan petition lageyede, ei Chakma, Election Commission-e je additional guidelines diye Chakma Hajongun voter list-ot hingiri udibak, se bepar nineni, sei guidelines-anore tara hi hoi, challenge gocchon. Iyet PIL gurinei 2010-ot, siyen tara hari jeyonnoi 2013-ot. Ei se hari jeinei jiyot nahi Guwahati High Court-e hoi dede, Chakma Hajongunore jehetu central government-e hi nang hoide, as per hi nang hoide, hi hoi, iye, plan gurinei uri bojiyegi, permanently bojiyegi, tarar sidu hono ILP dorkar nei, Chakma Hajongunor voter talikat udode. Ei siyen tara challenge gotton idi Supreme Court-ot 2015-ot. Siyen ekkan case age, siyot ami respondent, ami defend gurir, amare tara party no banan, ami intervening petition dinedi summeyoi, jahate ami dole dale defend guri pari. Ta jodio tara delay-an condone oye se case-anot, deri guri icchon, 90 din jiyan statutory time age, se time-ano poredi icchon tara. Hintu tara case-an, main petition-an ejo honotte move noi. Ebong last more than 2 years now, hono iye do no ejer, siyen technical karone phaji age, siyen se bade age. Hintu Guwahati High Court-o judgment-an jiyen AAPSU petition-an dissolve guri di, dismiss guri di, hi hoi, siyen bolobot age. Ebong je Chakma Hajongunor iye no lage biline, ILP no lage biline, se hodan bolobot age. Hono stay nei tara SLP-anot. Te arokkan case olode Supreme Court-ot 2015-ot je judgment-an oye, jiyot preferably within 3 months Chakma Hajongunore citizenship dena, je buron icchon, siunore citizenship dena applicant-unore, se issue-bo hi hoi, iye IA file gurinei uri ami court monitored hi hoi implementation of the judgment ami sei. Te siyeno covid-o karone phasi jiyegoi, prai siyeno 2 bojor dokke hearing so far no oi. Moddedi January-t, you know, dibar list-at degeye, hintu finally hearing-ot no eje. Supreme Court-o case-ani olode ei diyen. Te hono High Court-o case-ani. Guwahati High Court-or Itanagar bench-ot 2017-ot diyen case laga oye, ekkan olode Panchayati Raj. Ta Panchayati Raj bohude hogor po, ebong judi hobor no pode oi, actually 73rd amendment oye constitution-or Rajiv Gandhi 92 siyen te iye ojje. Ei Rajiv Gandhi amolot Panchayati Raj for rural development, rural areas ani develop guribatte 73rd amendment anyon. Ei siyot Panchayati Raj icche de. Ta Panchayati Raj olode part 9 of the constitution, constitutional right. Iyen ole it is a vehicle for development in the rural areas. Hodo gele. Te siyen olode constitutionally entrenched, constitutional recognition age Panchayati Rajor. Te tumi hi hoi, hoito hobor peba Panchayati Raj olode more or less goda Indiat rural area ni development goronne Panchayati Rajor through dinei. Te ikko Panchayati Raj hi hoi case-an amatte sangadik important. Te arokkan case olode amar Arunachalot hi hoi, ami employment ban. Amar Changma Hajongotte employment ban. Othoso Arunachalot job reservation olode 80-20. 80% olode siduo native tribal unotte, 20% olode for general. Ecche jittun jidak sak compete guri paribakkoi. Te 2016-ot, 17-ot hoyekjon puoi amar APCS je iye age, Arunachal Pradesh Civil Service-o under-e je saguri nigili, se iyete form bocchon. Initially government-e tarare, iye, sorry, Civil Service Commission-e tarare admit card-o di. Porikke obar hure hure oye, AAPSU-une, ANSU-une hobor penebe tara siyan bondo guri don. Jeredi hi nang hoide candidature-aniyot iye guri don, dismiss guri don, tumi porikke do boi nw pariba. Ei senotte, te iyeno equally important je hi nang hoide saguri case-an. Te Merina Chakma versus State of Arunachal Pradesh gurinei hi nang hoide ekkan case file gora oye 2017-ot siyeno. Ta se case-ano pending age, at least judi siyen iye hi hoi ami dole dale guri palle, favorable judgment pele, je 20% seat age, jiyot nahi Assamottun, Bengalottun, goda rest of India-ttun jene je iye goron, compete goron, siyot ami compete guri paribo. Ta mui bichches gorong ama Chakma Hajong puogunor ettoman talented age, ettoman hard working, amiyo hi hoi, hoito huriyen seat thele siyottun ekkan diyen tinen amiyo pebong, ama puoguneyo pebak. Te senotte siyen ekkan olode saguri do pebage, at the same time ama rights-an establish gorana. Te sei moddhettun ei diyen case-ottun Gitanagar bench-ot je hearing soler, se siyottun diyenottun Panchayati Raj case-an, iyen olode all round development of our villages ebong recognition. Arunachalot olode most government scheme, central government ok, state government ok, bekkani implement oide through panchayat. Ta panchayat no thele je sujog subide socio economic development obar jini nahi scheme age, sini hi nang hoide amare no don. Ta ekkan olode ama je adamani develop guribatte ami resources pebong. At the same time, ama manuchun je ward member obak, gram panchayat member obak, ba jila porisodot darebak, tarar je ekkan hi nang hoide, case-annoi amar hi nang hoide odhikar establish obo. Siyan olode as a citizen mul odhikar siyan amar hi nang hoide iye obode. Te ami jodi ponchayetot ama adamani some, obossoi ama adamani develop obo. Ebong ama manuchun jodi elected oi ai, dole ham goronde oi, tara hi hoi, adamani unnoti guri pare. At the same time, ama manuchun sidu or nij basinda ijebe hi hoi, poriciti pebakke legally, hin de jure and de facto, mane dono legal and political recognition siyen. Te porobortite ami onyo onyo odhikarani sade ama huccho doro obo. Hi hoi, ekbar jodi ponchayetot some pari diyo, amare do aro hono jone negle di no paribak. Negle dileyo siyen hi nang hoide, easily ami aro iye guri pari, restore guri pari. Court-e siyen no manibo. Once hi nang hoide ekkan right pe pai, siyen harilo na hono easy noi. Te senotte wholesome development otte amar panchayati raj-an sangadik joruri. Te bab bei lok, muloto hi hoi, ei case-anir seran case-or hi nang hoide iye olode, status olode iyen. Te icche panchayati raj hearing case-an gelle November-ot tin bar hearing oye, 3 din, 8, 10, 12. Se poredi moddedi aro ek dupla hearing icche, hintu judge-o osuk elo, part heard matter, jehetu substantially tara sunyon, te hi hoi, onyo judge-une no sunon ar, ei ebarotte tara aro gelak, ebarot hearing olo, helle ekko hearing oi jiyegoi, icche ekko hearing olo, ejo no puroi, hille hi nang hoide aro lagibo, ama ukillo ekjon Manoj Kumar babu te Dibrugarh firi jiyegoi, jehetu tar personal case age. Amar jibe Delhi-ttun Nitesh Kumar Singh Supreme Court-or case-ani lore, te Itanagarot age, te hille bekkani iye guri urai, te hille te lor dibo de. Ta so far tara information onusare the case is, you know, the proceeding very well. Ama favorable obar tarar ekkan assessment jiyen don phone-odi hi hoi siyen, te WhatsApp-ot Manoj bhai bo te already share gocche, te positively jalloi. Te kuno hille conclude obo, judgment reserve obo, most probably 1 mase ba 2 mase, hi nang hoide, ekkan somoye judge-o judgment-an dibo. Judgment reserve ole usually 1 mase, 1.5 mase hi nang hoide judgment ejana dorkar. Te ami aja guri ami uttirno obong ei case-anot. Te Guwahati level-ot, Guwahati High Court level-ot jodi ami uttirno ole, tara jodi in case jedago sande oi, they have to come to Supreme Court. Te Supreme Court-ot ole, we are here. Iyen abar ekka easy oi aro. Te anyway, let's hope for the best. Te at least Guwahati High Court level-ot ami jidi jebongoi. Te jai hok, bab bei lok, ikkunu question-an olode, ei je case-ani lorir, ami ijebe hub, mane kostot guri lori per. Tenga puje nei. Gelle barot November-ot ek sapta thebiyonnoi, alternate day. Hi nang hoide atto 7 tarigot jeyon, 7 tarik hoite 12 tarik, 13 tarik te ama ukillo picche de. Hitte 12 tarik song hearing oye. 8 tarik, 10 tarik, alternate day. Te ekko tin ser jon manuj, gari ekkan holding elo. Te tara je ek sapta royon, iye gocchon, 2,36,000 tenga ukillor professional fees sumotto icche. Sei tengaun porjonto ami hi nang hoide ejo bekkun clear guri no pari. Te jai hok, problem an olode je amar CCRCAP-t hi nang hoide 5.5 lakh tenga elak. Siunotte ami request gocche je iye Subimal babure, tui hi nang hoide tengaun di de kindly. Tin ser polla November 22 tarigot everything bill sumotto submit gora oye, hintu te no de. Te last 21 tarik nahi 19 tarik, recently te January te ekkan sidi dinedi clearly hoi dilo de te di no paribo. Okay. Te ikkunu question an olode iyot hoda ejede. Bab bei lok, ami tenga tulle di sigun somajo tenga. Okay, ama moddhe ideological, working, whatever differences oyedi ai. Hintu sigun do somajo tenga. Bap beiyo tenga, ek ek puji CCRCAP-r, sigun Santojor puje noi, sigun Subimolor puje noi. Se tengaun olakke Chakma Hajong bap beiunor, ma bonunor ek ek puji. Te CCRCAP case-an hille judi jini de oi, tahole honna benefited obo? Obviously, ama goda Chakma Hajong jatto benefited obonge. Siyan Subimole personally benefited no obo, Santojiyo personally benefited no obo. Hintu je tengaun CCRCAP re duon, Chakma Hajong bap beiune ma bonune, sei tengaunor siun somajo hamotte don de. Te ei je Panchayati Raj case-an, onyo onyo case-ani ba onyo onyo hamani, sini hi somajo ham noi? Ei je Panchayati Raj case-an, iyen hi somajo case noi? Tahole Subimal babu sei tengaun hon prokare block guribo? Ecche tumi judi so, mo idu jiyen obiggota, mui je tallo ham guri ejongor, siyeno ugure mui judi hudung jang, Subimal da tinbar olo ei Panchayati Raj case-an hi nang hoide dongso guribatte, sabotage guribatte, nosto guribatte tinbar olo, tinbar attempt nilo te. Hintu ultimately te kill guri dibar saide ai. 1st February, 1st olode February 2021-ot amar moddhe ekka motobed oine oi. Mui je ekkan hoyonge apatoto ekka case-ani so, apatoto, at this juncture. Siyen noi ekko legal team banei bunai, ukil buduli budulai February 2021-ot ek polla te hi nang hoide nosto guribar siye. Othoso icche je seran case pending age, I know, mui nije draft gocchonge ei case-ani. Everything A to Z. Thik age, Suhas da help gore. editing otte, Tejange help gore, mui bekkunore degang, ukilune help goron san. Hintu initial-tun durine bek jedokkani pleadings age, I have drafted myself. So I know the cases more than anyone. Ei seran case jini pending age. Ta Subimol da do hono ekko okkur no lage se case-ani. Hi guri cause of action arise gora oye, homework gora pore indi. Akke government-o idu, executive-o idu, sidi potro jogajog guri gurai cause of action-an banei bunai, te writ file guri parede. Hitte daba songora gurine, without taking up with the government, you cannot go to approach a constitutional court. Sale court-e lui mari dibo sekke. Hitte because you have not approached, you have not availed the alternate, you know, the effective alternate, iye, remedy. Government-o idu jiyen ja pore. Te first olode February 2021-ot ekbar gocchi. Second, je November-ot case-anor tengaun ami eto request gurilong tare, ser bar, pach bar. Recently, even hi nang hoide burone pojjonto request gocchon, onyo jono through dinedi, gaonburo sonsodo through dinedi. Still te hi nang hoide no dilo. Iyen ole second iye. Accha, in November, jakke hearing ecche, mui ekka puri pelong, sorry, November-ot 7 tarigot, 8 tarik, 7 tarigot te hi nang hoide ukil depute gocche de, hare? Indrajit Chakma. Indrajit Chakma hoito amar junior, hi taiyo advocate. Te Indrajit Chakmar as a lawyer experience olode 1.5-2 bojor. Recently te Bodh Gayatun, Covid-o age age bodoi law pass guri gurai. Ei Covid-o somoyot te bodoi Guwahatit bar registration gocche. Ikkunu as a lawyer, he is too young. He is too naive to understand the complexities involved in the Chakma cases. Jodi complex no odo ama issue-un, ekko hearing oi, dibe hearing oi conclude olun. Complex hinelai udi udi, udi udi, saptai tin polla hearing or. Jene ebaro du, November-o du tin polla hi nang hoide lagatar ghonta diye hearing oi. Eccheyo hi nang hoide opposite counsel lo helle hi argue gocche, ecche argue gocche. Still hi nang hoide conclude no oi, ama ukillo conclude guri puri no jai. Complex issues involved thai. Te vehemently oppose goro. Te senotte ei issue gun bujibar moto amar hi nang hoide Indrajit babur ejo experience an hom. Jehetu te ekkan case civil side ot do, attebo judi case gore nadinno amolotte ses oi judi. Average tobo dhurileyo 10-15 bojor lage ekkan case, civil case ani. Hintu writ Arunachalot je case ani sole, case hom sidu. Tobu ama case ani icche 2017 April May t lageye ami. Icche hi nang hoide 22 April May ebar okto oye. Prai 5 bojor oi jalloi. Te tar judi okaloti ejo 1-1.5 bojor oide oi, 2 bojor oide oi. Ekkan case-or boyojo no oi te. Te se olai te janibaro noi, te bujibaro noi ei case anire. Ebong te senotte te hi hocche wrongly advice guri gurai case ani mottun hari nineni onyo jono idu diballoi hoda elo. Amar je puron advocate-tun agon, siunottun hari nineni te diballoi. Te ama advocate-to jibe jai, sibe olode Delhi-ttun Nitesh Kumar Singh, jibe Supreme Court-o 2015-o case-an jide di court te. Te icche 12-13 bojor porjonto ama case-ani te pungkanu hobor pai. Senotte tare neja porede ittun. Jindittun tara hi nang hoide iye gottak sak, attack gottak sak, point-un ulle di pare para. And he is really capable, hi nang hoide, of doing that. Te third attempt hi nang hoide Suimol da nilode to kill the panchayat case. Tengaun clear guri no dini. 5,56,000 tenga bankot puri agon. Somajo tenga, CCRCAP tenga. Still te clear guri no de. Why? Accha, Sontu je ukillo hire gocche, okay. Siyen do ta personal case noi. Te Sontu je judi hire gurinei uri ukillo dole dale argue guri ludi oi, Case-an judi diligently, smoothly proceed gorette oi, what is the problem? Siun do ta byaktigoto puje noi. Te do hono tenga no tuli. Bap beye tumi na hinode tenga tulode adamot. Tahole toma tenga unnoi, toma odhikaran hitte proshno guri dido satte ama Suimol da. Tar hi siyen odhikar nai. Te judi use no gore de oi gom purpose-otte, then se tenga un te gore dok na jonogonore. Ei ye bap belok toma tenga mui gore dongor, tumi je guriba goro. More no duccho, mui Sontu-e Panchayati Raj case-anot hi nang hoide ukil ducche, mui siyot no dimbi. Te hok sale. Siyen do no gore. Then whose money, with whose authority te hi nang hoide se tengaun held up guri thoye? Hitte thoye? Te tomare mui je hi nang hoide bibhinno je amar netagun agon, tarar je hi nang hoide hi hom negative ekkan hi nang hoide ei Panchayati Raj case-anot ekkan negative attitude rageyon bibhinno prokare, sini mui hi nang hoide dole dale jani didung sang, so that tumi ekkan informed decision loi paro para. Te se poredi on the other hand, Suimol da hi gocche? Idu je diyen Supreme Court-ot case age hoyong mui. Se case-ani je hi hoi 2 bojor to duri hono hearing nw or, jehetu Supreme Court physically hi nang hoide resume nw ore. Te je virtual hearing-ot only urgent cases are taken up, jiyot life and death, liberty question eje, habeas corpus, se type-or writ-ani, jiyot emergency. Te jehetu ama case-ani do sanye emergency noi, amatte emergency oi pare. For Supreme Court, it is not emergency. Te senette ama case-ani hearing no eje. Te tobu Suimol da prove guribatte that he is doing something. Case ani draft gochchonge mui. Case anir iye, deponent olunge mui. I am the signatory. Affidavit-ot mui signatory. Te without my, hi nang hoide consent, advocate on record-to bodlibatte hare docche goi? Colin Gonsalves. Colin Gonsalves-ore hi nang hoide 1 lakh tenga degoi. Je case-anor hono hearing ebaro chances nei. Se case-anotte tar 1 lakh tenga di parelloi. Hoi aro je case-ani tinno hearing lagatar oi jiyegoi, aro samnedi ebo panchayati case-an, Panchayati Raj case-an. Se case-anot hi nang hoide te tenga dido no sai. Is this right? Te siyen bap belok tomattun jachai gorana dorkar. Te 1 lakh tenga don doi, te homole ebo de udine. Te se case-ani mo adot age do. I am the deponent. Mo advocate record-to jekkon porjonto NOC no dibo, mui mone gorong hono jone hi hoi se case-an lari no pariba. So te 1 lakh tenga je degoi, 2 lakh tenga hamiyegoi, 1 lakh tenga degoi, I don't know. Se Colin Gonsalves, ami 2015-o case-anot do hire gocchi, se porediyo ami hire gocchi. Jiyot tenga no lage actually. Ami goda case-an te hearing gora bol dide amare. Serbo paccho hearing-e as a token of iye respect, hi hoi, Suhas da, hi hoi, jehetu tarar colleague hodo gele human rights-o, te sungto ami je jai, hi nang hoide, te je hearing gocche ekkan sonman hisabe ami tare 1 lakh tenga hi nang hoide dokke de, ta junior-unore hiju horoj biroj de. Siyeni gocche de. Te iyot already advance tenga dedon noi tara. Why? Colin Gonsalves the human rights lawyer do te. Exactly do te sanjurine hono tenga puji demand no gore. Thik age, amaro pending elak tenga puji ami. Hintu Suhas da jehetu tara sekke hire gocche. To Suhas da hole mai te je mani pai. Karon human rights, to the human rights lawyer do. Anyway, tai kunu ama arekjon CCRCAP-r hi nang hoide, pijedittun neta ekko age. Sibe olode amar Ajoy Sen babu. Samar Kanti babure December-ot Ajoy Sen babu phone gurinei holode, bile Samar babu tui hi nang hoide sign docche oni, ekkan reminder de oyede, tinen sara reminder-ottun ekkan reminder-ot Samar Kanti babu support gurinei sign gocche de je Subimal babure tui tenga un de, bill-o clear guri de Panchayati Raj case-anot. Se sign-o dinei Ajoy Sene phone gocche de Bombay-ttun. Ama bank-or senior official te Ajoy Sen babu. Bile tui sign docche oi ni? Oi. Te se tenga un do ham tumi peda noi. Te Ajoy Sen babu olode president of UCS. UCS, United Chakma Society. Te CCRCAP-r decision ani loi diye te bekkani ikkunu. Te hoi dilo de, te no dibo. Tara no dibak. They have already taken decision. Te Ajoy Sene mane no dena, block gorana. That means hi? Te whereas UCS, United Chakma Society banei bunai ama CCRCAP je hamani gocche, sini dege dege tenga tuli service holder-unottun. Ta sei tengaun hi gore? Se tengaun do tar do iyet hi nang hoide practically hodo gele sanye hono do tarar hono ham nei UCS-or. Othoso se tenga loi hi nang hoide 4 lakh na 5 lakh tenga dinedi sen nomorot ekkan jaga hinnon doi. Te service holder-une, ama service holder-une, tara hi hi guribatte siyan hi nang hoide tenga dedon, siyan do buji para no jai. Othoso deyate somajo ham. Te jaga hinenan hi somajo ham nahi? Siyen hi te post retirement, ei vacancy ekkan position create gorette ne nahi? Ajoy Sene. Te CCRCAP decision ani on behalf of CCRCAP. Ene te je manjore phone gurinei hor, te, ei tenga diye no obo, bill clear gora no obo. Who is he? Actually, te do UCS o iye. Te tumi bab-belok jachai gorana proyojon age. Honna hi heler actual hodo gele. Te jai hok, mui ikkunu MCRDO idu. Mohendro Babu hoda hudung sang mui. Ami dibe VC gocchi. 5th December aro 19 December. Siyot Mohendro Babu ejo porjonto discussion group gurinei ekko WhatsApp group age, jiyot hi nang hoide 350 member agon. Siyot te nijei byokto gocche de je se tengaun do hon hale clear guri dena dorkar elo. Are ukilo fees, teyo professional ekko, te hissu hame batte te iye gore. Ta tengaun hene held up oi theba. Siyen do te nije ama hi nang hoide iyegan justify gocche de, yes. Siyot jehetu somajo tenga puri agon, se tengaun do clear guri dena dorkar. Te ami hi nang hoide tare request gocche de, okay, tui sale Subimal da loi take up gor. Te ham hi, mui take up gurim, JAC meeting-ot mui personally take up gurim. Hintu se pore pore ar te hono uttor nei ar, hissu nei ar. Mui 28 December-ot Ajoy Senore, Mohendro Babure personally ami hi nang hoide sidi likki. Omol Kanti, amar hi nang hoide Assistant Finance Secretary, Tejang Babu, Joint Secretary, ebong mui. Ei bill-unor bepar neni. Ami tarattun contribution siye. UCS-ottuno contribution siye, je bill-o clear guri nw parir, ami bipodot pocche, ikkunu hi nang hoide poroborti jodi hearing eje, ami case-an hi guri salebong. Ami aro duijon manjore lekke, tara badeyo. Hintu iyen olode 28 December hoda. Se hoite je personal WhatsApp-ot ami di padiye tarare, na acknowledge gocchon ami toma en peye, na phone gocchon ami toma en peye. Ekko ro sobdo nei. Discussion group-ot Mohendro Babu age, ami appeal pader, appeal padene, icche porjonto bab-belok, umile 3ta porjonto 74,900 hoi tenga ami hi nang hoide contribution receive gocchi last 3 days. Te ami aja guri onyo onyo onne hi nang hoide jara bagi agon tara je dibak, voluntary donation tulir ami je case-an hinguri hi nang hoide salebong. Ek to amar puron bill-o bagi puri age, ebaro do amar hi nang hoide 2 lakh ugure jebakkoi je. Bekkani horoj biroj. Ukilor fees sungtu. Te senotte Mohendro Babu dole dale hobor pai, siyot hone hodok der, hi nang hoide, hiye thumbs up dedon, hiye salam gotton, hiye phul dedon, hiye appreciate gotton, jara jara tenga puji dedon. Hintu te mane ekku ekkan hoda pojjonto no hoi. Ebong amar je hi nang hoide gaonburo, Arunachal Pradesh Chakma Hajong Gaonburo Association age. 7 tarigot ami Tejang, mui, Omol milinei ami tarare sidi likki. Tumi Subimal Babu loi ekkana take up goro ei bill-o, 2,37,000 bill-o. 7 tarik February hoda. Tarare personal WhatsApp-ot de oye, mui personally dojonore phone gocchong, Dipankar and Udayan Chakma. Dibar dibar phone gocchong. Na WhatsApp-anit ekkan response don, na call-un hi nang hoide call back gocchon. Te ikkunu tara olokke amar gaonburo. Gaonburo songsodor hi nang hoide President Dipankar ebong hi nang hoide secretary olode Udayan Babu. Te gaonburo adamor leader, gaonburo songsodor leader. Te tara judi Panchayati Raj case-anor mormo buji nw paron ebong siyenore gurutto nw don, te honna dibo gurutto? Question-an olode. Te tahole hi amar iyanye adamor neta, iyanye somajor neta amar hi nang hoide dorkar? Te tara hatte dibak. Tara, ami tarare request gocchi de, Subimal Babu loi take up goro, ar te judi no dede oi, tumi je already gaonburo songsode ba gaonburo une tumi tenga puje tullo, sittun ole dibatte clear guri, bill-o clear guribatte amare sahajjo goro. Ekkan uttor porjonto nei, di paribak, no paribak, tenga nei, siyan to judo hoda. Question-an olode, ekkan je courtesy hijebe toma iyebo receive gocche, gora oye. Toma sidiyan receive gora oye, toma appeal-an receive gora oye. Iyen porjonto jobab nei. Te tahole tara do hi nang hoide Arunachal Pradesh Chakma Hajong Gaonburo Association-or President Secretary. Te bab-bei lok, bek gaonburo unore mui iyen request gorongor. Mui tomare byaktigoto bhabe hi nang hoide hiju manjore mui jar jar nombor age mui je di padiyong. Hintu aaj porjonto hono jone pijor guri no gurilakke je Panchayati Raj case-an solette siyen hobor pan, development-ani hobor pan, proceeding hi soler, bekkani hobor pan, bekkani share oi. Hintu te thik age, mo initiative-e ami hi nang hoide, ama initiative-e ami ukil hire gurir, nejer iye gurir. Hintu case-an jidile do ultimately bekkune bhog guribonge. Harileyo bekkune bhog guribo. Te tahole iyen do collective social interest. Tahole hi tomar daitto nei? Ei je Subimal da, Mohendro Babu, Ajoy Sen, Drishyamuni, Dilip Kumar, Dipankar, Udayan, bek tumiyo to Chakma je neta holo, JAC tumi ago, Joint Action Committee, tomar hi daitto nei? Te jiyot nahi stand lo pore sorkar loi, siyot do jane hissu hoda no so. Hi karon? Jiyot nahi hi nang hoide contribution de pore, siyot do tumi hissu loda no so. Ta jonogono idu mui request, tomattun sinena proyojon age. Jikuno jinijor ekkan sima age, te bab-bei lok, hi nang hoide, sini lona dorkar age. Ei je Bangalore te tai hono bojora ekbar em, Bombay te em, Christmas-ot chutti dem, Biju dem, siyan gurinei leader holem, siyan gurinei no are. Ham hi nang hoide guribatte ole dole dale gora pore, dukkam gora para guri gora pore. Te bana hi nang hoide bor bor sobona degene manuchunore olo jolo pani huluk gurine hi nang hoide guri pudi maj dara para hi nang hoide gurilen gom noi siyen. Te mane sobona diyade bor bor guri de ebak. Te ikkunu Panchayati Raj case-an je ekkan sorom porjaye jiye. Iyenot je hi nang hoide tenga puje de pore. Iyot je sahajjo bihijjo lage. Ei jinissan do hiyo jone hi nang hoide appreciate no gotton. Te tahole hi? Ei je Panchayati Raj case-an hi nang hoide je fight gora or, hatte fight gora or, jat beyotti, dibe Chakma Hajong jat, je agon, sei manuchunotte. Te honna benefited obo ei case-an judi favorable judgment pede oi hille? Ama Chakma Hajong jat beyun. Te Subimol Bikash Chakma, Ajoy Sen Chakma, Mohendro Chakma, Dipankar Chakma, Udayan Chakma, Drishyamuni Chakma, Dilip Kumar Chakma, tara Chakma oi na noi? Tara judi Chakma oi, tale tara judi Chakma rokto judi hi nang hoide hiye dumurotte oi, tahole Chakma odhikarotte icche je case-an gora jar, siyanor hitte hono ekkan ro sobdo nei, why? Ta tara do tara biret community leader holan. They are the tallest leaders of the Chakma Hajong CBOs, Joint Action Committee. Ta sobai monot ude na no udi? Okay, Santoshore no doda, Santoshe tomattun tenga no mager. Directly ukillore pay goro. You pay that gari hi nang hoide wala. Yes, ami edik guri dibong. Ami tomare directly no dibong. Amare horochan ami sebong, ami se sai dibong. Okay, do whatever you want to pay. Te tomar hi daitto nei sale? Te tara judi sothik January claim goron, they are the CBO leaders, Chakma CBO leader. Genuinely prove goro na tomare with action. Te bab belok, mor tomaidu request olode, tomattun sinena proyojon age, te ikkunu judgment an hi nang hoide, ami optimistic, ami expected line ot je ami jinibo. Te bagi olode judge o idu hoda, January ama ukillo place gocche, argue gocche, hi nang hoide, te already amar jiyen information age, se ijebe ami optimistic, asabadi ami jidibar. Te bagi olode siyen ta adot ikkunu. Te case-an judgment jekke oi, siyen bekkunnoi tomaidu share gora obo. Iyen olode icche Panchayati Raj case-anor hearing-an, te poroborti aro hi development eje, tomare hi nang hoide bekkani jana suno obo, onyo case-ani bepar nineo. Te mui tomaidu bab belok hi nang hoide aja ragim, bekkuno idu hi amare, ami hub khushi je 3 dino moddhe ami 70-75 hajar tenga tulilung. Ami aja ragei hi nang hoide ami adamodo enjurine hi nang hoide per family no oleyo 200, 100, jai jidukko pare 500, 1000 hi nang hoide senjurine judi tuli palle bagi case-aniyo ikkunu jehetu Covid nei ar Supreme Court-o hi nang hoide dhire aste je fully functional oi jebogoi, case-ani ei jebo. Ebong ei je arokkan hoda hom mui hi nang hoide Merina Chakma versus State of Arunachal Pradesh. Se case-an hi nang hoide age, te siyen ikkunu jodi ami press guri hearing-ot ebo, mui seno aja aro. Hintu question-an olode bab belok, amattun jodi tenga puji no thai, ukilunore di padenne, te hinguri case-an loribo? Te jodi case-an bari important, ama Chakma Hajong po sabaune je 20% Arunachalot open quota jiyan general-otte age, siyot pojjonto contest guri no patton. Ami se case-ano jidibar sombhabona age. Se case-an jidile ama po sabaune rights-ano establish obo, hoito saguriyo pebak dokkota onusare. Te se case-an hi nang hoide ami je luri no parir. Karonan olode tenga puje hudu pebongoi. Te sob somoi do amare manje sahajjo no guribak. Te ikkunu tenga theneyo ami tenga nei dokke gurinei. Te hi hoi thebe 5.5 lakh tenga je misamisi hi nang hoide ei account-ot bojei thoyon. Te senotte bekkuno idu toma idu iye sinte bhabona goro, bab belok meeting batang goro somajje loi. Gutti, gidi, bongso ei hudumani loi jene je lab no obo. Mui jini judi mui je hodani hoyong, hoito harap lagi pare hiyo jonor. Hintu siyeni reality, actually, te hille judi se case-ani gom judgment oi de oi, laboban je toma puo obakke, ama puo obakke. Te iyot ar hi nang hoide byokti bisheshe tumi judi more harap pode oi, I cannot help. Hitte reality an always thidi. Mui hoi pem, mor ho puribo reality an. Ar more bul dile tumi ho, osubide nei mor. Te senotte toma idu bekkuno idu request. Ekka sinte bhabona goro. Je case-ani puri age, ami hinguri iye guribo, salebo. Te jehetu tomar odhikar, tomar bobissot, bekkunor bobissot, amar bobissot, Ami bege bekkune milinei sinte gora poribo. Somajo ham do ono ek dujone guri puri no ebo. E sei tenga puje barbo do ono ek dujone tuli puri no ebo. Te senotte bekkuno idu ei request-an thelo je jahate hi hoi generously ekkana adot tulinei hiju jai jidukko pare hi nang hoide support-an dile hub dol oi. Ami appeal sajje, te jodi lage ami aro public meeting hi nang hoide guribar sinte gurir, he tenga puje tulo puribo, senotte adamot hi nang hoide tomaidu request, kindly hi nang hoide ekka temmang suluk guri urai bekkuno idu, ami gaonburo idu, gaonburo gun agon, murubbi agon, bekkuno idu request gorongor, iyen toma case, hille jodi hi nang hoide sopol oi pari, ami bekkunor labhoban obong. Thank you. Iddur hone hoi sej gorilung. Thank you.